Perlu Betawi Lombok dulu memang kami pegang. Nah, itu sudah kami serahkan kepada ketua baru. Betawi rempuk NBRI hidup, kurang ajar dihajar Jabodetabek kita. Karena kita harus teguh dan harus kita jaga bahwa di Sudirman ini dari dulu tidak ada permasalahan dengan pemerintah pun, dari warga pun juga tidak ada permasalahan. Siapa yang gak kenal sama MBR? Dia bukan dia kami serahkan kepada ketua baru yaitu Wak Dayat ya. Terima kasih sekali. Yang terpaksa dia beli ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya, jangan sampai budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agama, karena itu emang udah semboyannya. Kalau nolak baca bismillah, ini restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang aneh-aneh, karena dia kagak mau kerja sama. Kalau dia pada kagak suka, suruh aja pada pindah ke kampungnya. Jangan dia mau Jakarta, kita bagi samerate. Jangan lupain perkuat orang sose. Betawi rempuk MPR hidup, kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Tiga tiga tiga. Semua jalan orang itu sendiri jadi membuat kita. Maka untuk anggota baru terima kasih. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya, jangan sampai kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agama, karena itu emang udah semboyannya. Kalau nolak baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang aneh-aneh, karena dia nggak mau kerja sama. Kalau dia pada kagak suka, suruh aja pada minggat ke kampungnya. Biar Betawi yang bangun orang Jakarta, udah makmur kita bagi samerate. Jangan lupain perkuat orang Mesir. Betawi FDR hidup, kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk FDR hidup, kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk FDR hidup, kurang ajar dihajar. Betawi rempuk FBR hidup, kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Siapa yang gak kenal